Гьанжеги бицинехъан буго цо вообще секретный хабар. Руччаби рачиналда тӀасан. Цо-цо чагӀаца кӀиабилей чӀужу ячине йиго, лъабабилей ячине йиго. Гьелъул хӀакъалъулъ бицинаго гьаб кагъат кодоса бортизе гурин кисинлъун телинцин. Гъол руччаби рачине, цо ЧӀарадаса ГӀабдуллагьилан вуго, лъабго чӀужу йиго эсул, лъабайго цо миналда жаниги хьихьун йиго эс, божичӀого, ну, божизени божун вукӀана, цо берда бихьараб гьанже вукӀиналин эсул рокъов вукӀана, ятана. Бищун кӀудияй чӀужуялъ, кӀиайго хадусей чӀужуялъул лъимал хьихьун рокъой йиго, кӀиайго хадусел хӀалтӀила руго. Ай бищун кӀудиялда абулеб буго: «Ал дуца щай алъул лъимал хьихьулел?» Гъозул, ва гъол хӀалтӀанани, ав жинди росасе ГӀабдуллагьие бигьалъи букӀинарищила, гуронани. Гьелъ абураб жо буго гьеб. Гьелъ абураб жойин гьеб. ЧӀагоги ругел, Аллагьас гьезие азарго саналъ гӀумруги кьеги. Дихъеги рачӀуна эл. КигӀан квешал ратаниги муридзаби руго гьел. Гьанже гъо ГӀабдуллагьида цӀехолеб буго. Гъоб жоялъ хӀакъ гъос абулеб буго, конечно, ила, жиндирго рагӀадалдаса хӀинкъулев чияс ячун жо гурила гьей чӀужу. Гъос гьедин абуна. Гьанже чӀужу ячин гьал нилъер бихьинал хӀинкъулел руго. ХӀинкъараб мехалъ гъоз абулеб буго, муфтияс ячейил амру гьабунил. Ва гьеб жо битӀун гьечӀо хали. Ва дица кин, дица гьав ЧӀарадас ГӀабдуллагьида, дицайищ амру гьабураб чӀужу ячейил абун. Дида ячун йикӀин лъанаха гъос. Гьанже нуца гьедин абуге, бихьинал. Ячине кӀоларес, хьихьизе кӀоларес, ячинеги ячунге. ШаргӀалда рекъон, лъица ячине бегьулей? Лъица бегьун тӀехьалда мухӀкан хъван буго гури. Нуж уна магьари лъезе дибирасухъе. Ва дибирасда цӀехе, дица ячине бегьулищ, хирияв, хӀурматияв дибир, улуби, дица бегьулищ ячине? Ас абила, валла, гьабги, гьабги, гьабги жо бугони бегьула. БегьичӀони бегьуларо. Ва дир амруялъ ячун бегьулароха, эма гъол диде рагъдола хали. Гъол щен уже диде гъол рагъун? Дун муфтиги вугелъул. Гъоз дун муфти какани, нужер муфти квешав вукӀинаха. Нужер лъикӀав муфти вукӀун лъикӀ гьечӀищ нужер? БичӀчӀанаха, дица амру абула гьечӀеб нужеда. Аб запись нужер руччабазухъеги щолеб. Нуж руччабацаги нужда къаси абизе бугеб, нуж муфтиясухъ гьанеккейилан. Аллагьас нужее муфтиясухъ гьанеккизе тавфикъ кьеги. Аллагьас киналго цинги балагьаз